Keumudian han geuteurimong seudeukah dari beunda nyang hareuem. Nyoe hadis riwayat Muslim. Berarti untuk taneuk tôb keuleumahan, seolah-olah nyang tapeubuet nyan hana desya teuh, beulom seudeukah. Kaya ngon sabé, watée musém keureubeuen, jok keureubeuen. Takira-kira nyan bék desya sabé treb mantong. Kaya ngon seumeungot, kaya ngon mutang hana bayeue. Jok seudeukah beuleu, bantu aneuk yatim, bantu fakir miskin, jok keureubeuen, boh fitrah dua goe lhée goe. Nyan teutôb, han teutôb, segala sesuatu nyang hareuem han geuteurimong seudeukah di Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih kadang-kadang meunoe lam kehidupan, kalon ureuëng na seumayang, tapi akai hana buah ubah, akai brok. Nyang seumeungot-seumeungot laju seumayang hana pre-pre. Seumayang hana pre-pre, u haji pih na jak, umrah pih na cit, nyang peuseuk lampôh gob peuseuk laju. Pakon? Karena seumayang hana geuteurimong di Allah. Pakon hana geuteurimong seumayang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, la nabiyya ba'dah. Syedara-syedara lôn nyang hadir bak uroe nyoe, bapak-bapak dan ibu-ibu, lôn kalon leubeh ramé dari biasa bacut. Nyoe lôn nak peugah bak keuseumpatan nyoe adalah hal-hal nyang biasa, tapi kadang-kadang gatuwoe neuh. Tapi nyoe sangat penting untuk mendapatkan kesempurnaan dalam pelaksanaan ibadah. Na 10 macam, na 10 peukara nyang berkenaan deungon uduk, nyang kadang-kadang na tapeubuet seubahagian, kadang-kadang tuwoe teuh seubahagian nyang laén. Kembali kepada persoalan uduk, yang pertama takalon firman Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quranul Karim, bak surat nyang ke-6, bak surat nyang ke-5, ayat nyang ke-6. Surat Al-Maidah ayat nyang ke-6. "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa aydiyakum ilal ka'bain." Jadi geuyue rhah di Allah Subhanahu wa Taala, nyang pertama muka, nyang keudua jaroe sampoe singkée, nyan geuyue sampôh ulée, ulée hana geuyue rhah. Jadi peuet nyang geuyue rhah, lhée nyang geuyue rhah, satu nyang geuyue sampôh. Cara sampôh ka geupeurunoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka geucontohkan lé sahabat. Geuyue rhah aki sampoe mata kaki. Oh nyan beuna teurtib. Jadi bék awai tarhah aki, dudoe tarhah jaroe. Nyang berkenaan dengan uduk, karena nyoe adalah mendapatkan kesempurnaan. Sebab di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeugah bahwa han geuteurimong di Allah salat tanpa uduk. Jadi hana uduk han geuteurimong salat. Kemudian han geuteurimong seudeukah dari beunda nyang hareuem. Nyoe hadis riwayat Muslim. Berarti untuk taneuk tôb keuleumahan, seolah-olah nyang tapeubuet nyan hana desya teuh, beulom seudeukah. Kaya ngon sabé, watée musém keureubeuen, jok keureubeuen. Takira-kira nyan bék desya sabé treb mantong. Kaya ngon seumeungot, kaya ngon mutang hana bayeue. Jok seudeukah beuleu, bantu aneuk yatim, bantu fakir miskin. Jok keureubeuen, boh fitrah dua goe lhée goe. Nyan teutôb, han teutôb, segala sesuatu nyang hareuem han geuteurimong seudeukah di Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe geuteurimong seudeukah dari nyang hareuem di Allah Subhanahu wa Taala, nyan arti jih ureuëng seunang, Allah seunang keupada nyang hareuem, jeuet peubuet nyang hareuem. Maka jih han geuteurimong di Allah Subhanahu wa Taala seudeukah dari nyang hareuem. Jadi geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana salat bagi ureuëng nyang hana uduk, dan hana uduk bagi ureuëng nyang yadzkur ismallah alaih. Hana uduk bagi ureuëng nyang hana baca bismillah. Maka taawali uduk baca bismillah. Mudah-mudahan uduk nyan ka sempurna. Jadi nyang phon adalah tabaca bismillah. Uduk beusempurna. Kemudian nyang keudua, nyang keudua, keusalahan dalam beuruduk adalah tatkala ureuëng geubasuh anggota uduk leubeh daripada lhée goe. Anggota uduk hanya dibasuh tiga kali, hana leubeh. Leubeh geuanggap mubazir. Leubeh hana tuntunan. Tapi apabila sigoe sempurna, cukup. Kadang kureueng ie, atau teulalu dingin badan han ék geutheun, sigoe geurhah mandum. Cukup. Kemudian nyang keudua, dua goe jeuet. Kemudian nyang keulhée, lhée goe leubeh sempurna. Karena saboh watée Rasulullah geuduek di ateueh batée, geukalon lé sahabat, pakiban Rasulullah geucontohkan, geubri contoh beuruduk di Rasulullah, sehingga nyang geukalon lé sahabat lhée goe, lhée goe, keucuali sigoe, ulée sigoe geusampôh sagai ngon punyueng. Laén lhée goe mandum. Maknanya geukheun di Rasulullah, "Sibarangkasoe nyang beuwuduk lagée lôn wuduk nyoe, niscaya Allah akan geupeuamphon dosa teuma teungoh bak uroe kiamat." Ha, kemudian nyang keulhée. Nyang keulhée ureuëng membuang-buang air, geubeuh-beuh ié watée geuwuduk. Padahai nyan geularang lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quranul Karim, bak surat nyang keu-6, surat Al-An'am, ayat 141, "Wala tusrifun, innahu la yuhibbul musrifin." Jadi Allah hana galak nyang berlebih-lebihan. Jadi han geubi nyang berlebih-lebihan, walaupun ayat nyoe tidak khusus tentang wuduk. Ayat nyoe ayat yang berkenaan dengan makanan. Tetapi sebagian ulama menjadikan ayat ini sebagai dalil dalam hal membuang-buang air pada saat berwuduk. Kiban ureuëng beuh-beuh ié? Karena ié le beuh-beuh keudroe. Dan biasa meunoe, ureuëng watée geuwuduk neukalon teuk meunyoe geubuka kran. Watée geubuka kran, ié jak aju, nyang rasa jaroe. Kadang-kadang ureuëng geubuka kran peugah haba, trok ngon peugah haba, ié jak aju. Óh lheueh nyan watée geurhah muka, watée geurhah muka kran geubuka, geucok ié geuboh muka. Geugosok muka, ié jak aju hana geutôb kran. Nyan geuanggap mubazir nyang Allah hana suka. Gobnyan geuwuduk, gobnyan geusalat, gobnyan meutakwa, tapi di sisi lain dia berbuat dosa kepada Allah karena membuang-buang air. Nyoe tajaga, tapeulihara, karena nyan bahagian daripada berdosa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keupeuet, nyang keupeuet, meunyoe na, alhamdulillah, meunyoe gohlom na, talaksanakan. Rasulullah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geuyue lé Rasulullah, amara bil madmadah. Geuyue lé Rasulullah watée tawuduk nyan tamadmadah, tamatmat. Bahasa Aceh tamop-mop. Itu jih takumur-kumur. Jadi sunnahnya ajaran pada saat berwuduk kon hanya tapeutamong ié lam babah kemudian tapruh. Kon tapeutamong ié lam babah kemudian taulée. Tapeutamong ié lam babah sigohlom taulée, sigohlom tapruh, tamatmadah, takumur-kumur. Malah sangat bagus kalau orang mau sambil berkumur-kumur menggosokkan giginya dengan telunjuk sebelah kiri. Ali bin Abi Thalib mencontohkan demikian sebagai ganti bersiwak. Karena bersiwak nyan agak susah dilakukan. Tapi nyan sebuah kemuliaan kepada Rasulullah. "Laula an asyukka ala ummati," jika sekiranya kon memberatkan umat lôn, niscaya umat lôn, lôn yue sikat igoe watée setiap kali berwuduk. Tapi karena geukalon Rasulullah nyan sesuatu yang memberatkan, maka Rasulullah hana geupaksakan. Geugantoe lé Ali bin Abi Thalib dengan telunjuk, itu memadai. Jadi yang pertama geuperintahkan tamatmadah. Kemudian wal istinsyaq, yang geuperintahkan yang kedua istinsyaq. Istinsyaq nyoe adalah pada saat orang memasukkan air ke mulut sekaligus dihirup. Ha. Disedot, ha, dihirup dengan hidungnya. Nah, kemudian intisar, lheueh tahirup ngon idong, geuyue cok ngon jaroe wie, geuyue tarek. Geuyue hieh ngon idong, geuyue tarek ngon jaroe wie. Nyan ban aturan nyang geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana cit peumahaman meunoe, tatkala ureuëng geukumur-kumur, nyoe agak payah, sekaligus meunyoe geupeutamong lam idong, nyan geulakukan dua kali. Berkumur-kumur, óh lheueh nyan sigoe teuk geupeutamong lam idong. Nyoe terserah pakriban nyang mudah untuk neuamalkan. Ha, kemudian, nyang biasa kadang teulupakan, nyang keulimong, pada saat geutanyoe tueng uduk, nyang tuwoe teuh kadang menyapu, tasampôh ujong mata. Karena watée geutanyoe uduk, óh tarhah muka, nyoe mata teutôp. Hana mungken tarhah muka tarhah mata, kecuali geutanyoe roh broh lam mata. Jadi watée tarhah muka, teutôp mata. Óh teutôp mata, teupeulong geutanyoe ka tuha, nyoe ujong mata nyoe meuseupet. Meuseupet ujong mata. Óh tableuet, inoe hana keunong. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lheueh geurhah muka, Rasulullah geusapu ujong mata atau ekor mata deungon dua telunjuk. Lhée goe geurhah muka, lhée goe geupeugét lagée nyan untuk mendapatkan kesempurnaan dalam berwuduk. Nyan tajaga. Maka jih kadang-kadang meunoe dalam kehidupan, kalau ureuëng na seumayang, tapi akai hana buah ubah, akai brok. Nyang teumeungeut-teumeungeut laju seumayang hana pre-pre. Seumayang hana pre-pre, u haji pih na jak, umrah pih na cit, nyang peuteuk lam poh gob peuteuk laju. Pakon? Karena seumayang hana geuteurimong di Allah. Pakon hana geuteurimong seumayang? Karena uduk hana beutôi. Padahai uduk sangat sempurna. Ya, meunyoe taseumeubeuet malam tapeugah bang uduk ka, alah peue peungajian ata-ata thot. Ata-ata thot pih salah, ata-ata thot pih hana geubuet, dia peugah ureuëng. Ha, ureuëng hana geuanggap serius. Ha, kemudian nyang keenam. Ureuëng nyang keenam ladôm, tapi nyoe niet. Ladôm ureuëng geuanggap meunoe, geusampôh takue bahagian daripada uduk, nyoe kon. Takue nyan kon bahagian daripada anggota uduk. Tapi apabila ureuëng watée geurhah muka geusampôh trok bak takue atau memanjangkan cahaya nanti pada hari kiamat, itu bukan dianggap sesuatu yang salah. Nyan hana geupeutamong dalam bab bid'ah. Jadi jeuet peubuet. Miseue geusampôh pih takue, tapi tidak beranggapan sampôh takue nyan bahagian daripada uduk. Nyang beujeulaih jih. Rhah muka, rhah muka sampai batas uyôb keueng. Oh, nyan miseue geusampôh leubeh troh bak takue, nyoe jeuet. Hana geuanggap salah, hana geuanggap keliru, tetapi bék geuanggap nyan bahagian daripada uduk. Nyan nyang keunam. Kemudian nyang ketujoh. Nyang ketujoh, geuanjurkan lé Rasulullah ceulah-ceulah jaroe watée tatông uduk, nyan geuyue gosok. Meunyoe na euncien, euncien geuyue puta, nyang ilôb ié, ié euncien. Óh lheueh nyan, watée geutanyoe rhah aki, watée geutanyoe rhah aki, malah geuanjurkan lé Rasulullah. Rasulullah geurhah aki, óh lheueh nyan aneuëk aki, lam ruweueng-ruweueng aneuëk aki geugosok-gosok deungon aneuëk geuték, supaya ié troh bak aneuëk aki mandum. Jadi supaya uduk geutanyoe sempurna. Oh, tarhah jaroe peue meunan cit? Peulom geutanyoe ka tuha. Ha, ban tarhah jaroe, wa aidiyakum ilal marafiq, geuyue rhah jaroe sampai singkée. Jadi bék tapeuphon dari singkée keunoe-keunoe ujong. Kadang-kadang tabuka kran, ban tabuka kran tatheun jeuet meunoe. Ha, oh nyan peureulée tagosok. Tagosok pakon? Tagosok bak singkée, peulom geutanyoe ka tuha, singkée ka krot. Meunyoe hana tagosok, enteuk han troh ié keunoe, ban troh ié keunoe hana sempurna uduk. Hana sempurna uduk, hana sempurna salat. Maka salat geutanyoe tidak bisa terhindar dari pekerjaan keji dan mungkar. Kadang-kadang enteuk, kadang-kadang ureuëng salat tiep uroe, tiep malam. Tapi keujahatan hana bisa geutinggalkan. Oh nyan nyang keunam. Nyang keunam geupeugah dalam hadis, "Wa masaha bi ra'sihi wahidatan." Rasulullah geusampôh ulée sigoe dan punyueng bahagian daripada ulée. Kemudian nyang keusikureueng, nyang peureulée geutanyoe beurhati-hati, saboh watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan safar. Sebagian sahabat ka geujak ukeue, kareuna asa ka teulat, sebagian sahabat ka geutông uduk, sebagian na nyang salat. Oh nyan trok Rasulullah, geukalon teuk na sahabat nyang ka lheueh geu-uduk tapi teumét mantong tho. Hana keunong teumét kareuna buru-buru, meukarat watée, ban meukarat watée, ureuëng geulaksanakan uduk sembarangan sambil buru-buru. Geukheun Rasulullah, "Wailul li aqabi minan nar." Kecelakaan dari api neraka dengan tumit. Jadi geubi adeueb lam neuraka disebabkan tumit watée geutông uduk nyan hana sempurna, hana keunong. Ha, marratain, dua goe. Au salasan, atau lhée goe. Jadi geuulang-ulang Rasulullah, ulang-ulang geukheun, nyan ceulaka. Tumét droeneuh uroe kiamat teuma singoh geuseksa lam neuraka disebabkan hana sempurna. Kemudian nyang keu-10 bék tuwoe teuh. Nyoe sangat penting. Lam keu-10 watée lheueh tauduk geuanjurkan untuk tadong meuhadab kiblat geuyue beuet ulée bacut. Geuyue kheun Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Jadi geuyue seubaroe syahadat keumbali, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Geupeugah Rasulullah, "Illa," kecuali, hana laén balasan nyang geubri di Allah Subhanahu wa Taala, "futihat lahu abwabul jannah samaniyah." Hana balasan nyang geubri di Allah keucuali uroe kiamat teuma singoh geubukakan lapan boh pintoe syeuruga. Oh, geutanyoe ka geubangket teuma singoh bak uroe kiamat, geupeuhah lapan boh pintoe syeuruga, oh nyang geukheun, "Yadkhulu min ayyuha syai'." Silakan tamong bak pintoe nyang toh nyang galak nyan. Nyoe hadis muttafaqun alaih. Nyang keu-11 peukara, 10 macam nyang peureulée neuamalkan dalam peulaksanaan uduk supaya uduk sempurna. Uban sempurna uduk, sempurna salat. Uban sempurna salat, sempurna tameuagama. Lôn kira meunoe mantong, semoga ada manfaat. Lebih kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.